kalau nggak dikasih kan ngamuk deh. Lah. Gua kasih nih, gua kasih nih mak, gawat. John, titipan telur nih dari si Joy. Oh iya Ren, si Joy gua kemarin udah ngomong sama gua. Udah mari, telurnya. Ya Ren, makasih Ren. Ya John, sama-sama. Cek kayak baik juga sama gue ya, kasih telur banyak begini. Beneran, rumah lauk lebaran udah habis. Pulang dulu aja, mau makan telur. Iya dompet. Si Jono nih, gimana sih bocah ya? Dompet jatuh kagak tahu. Red, ngapain lu? Ini gue nemuin dompet si Jono. Di sini titipin sama gua juga mau ke rumah dia ini. Ya udah nih. Ya udah Red, gua balikin nih. Kayak juga si Joy nih. Lumayan nih, isinya 10 butir. 7 buset, setan cuma satu isinya. Diaglok si Joy mah. Kalau cuma satu mah ngapain taruh kardus begini? Bener-bener si Joy mah merking kebangetan. Telur satu pakai telur kardus. Udah lah, ambil nasi dulu bro. Jono kemana ya? Ya. Dah, telur ini. Saya tinggal atuh, bocah makan kekenyangan kali ini. Yang gue makan aja. Enak banget nih telur asin ya. Mau kenyangan bocah makannya, biarin gue aja makan aja. Si Jono kemana ya? Gimana kita dah? Ayo Roy. Ya John. Buset, lu kemana ini? Telur si Jono. Roy, lu liat telur gua nggak? Kagak John, nggak ngeliat gua John. Tadi sini gua taruh. Jangan-jangan ada yang ngambil nih John. Ntar gue bantuin nyari dah. Aduh, udah gue mau ngambil air dulu dah. Buset deh, gue kudu nyari telur nih. Ah, keluar dulu dah. Ah, ada si Jono kagak ada nih. Gue taruh di mana telurnya ya? Ah, situ nih. Lai, telur gua kemana ya? Masa gua makan nasi doang ini, nggak ada lauknya. Gua rasa ada makhluk halus nih John yang ngumpetin telur lu nih. Ah, lu kalau ngomong asal goblok lu, Lai. Ya bisa aja John, orang tempatnya sio begini, lah angker ini kan tempatnya. Emang apa, Lai? Udah lu diem aja, ntar gua terawang nih. Kayaknya nggak jauh nih John dari sini nih John. Lu lihat di belakang lu John, itu apa John? Di belakang lu. Buset, iya Lai, ada nih Lai, telurnya Lai. Iya Lai, bener Lai, ini telur Lai. Mantep juga Lai, lu punya ilmu Lai. Terawang di mata, telur di saung. Apa gua kata John? Gua kan gini-gini ada keturunan dari engkong gua John. Baik lu Lai. Buset Lai, ini mah telur mentah. Masa gua makan pakai telur mentah Lai? Nah, telur mentah juga enak John. Udah dah, gua mau beli kerupuk dulu Lai. Udah, gua makan pakai kerupuk bae. Lah, dompet gua kemana ya, Le? Jatuh di mana, Le? Coba lu cari dulu di dalam rumah kali lu lupa. Gua cari dulu, Le. Wah, John lagi masuk ke dalam nih. Ini gua taruh sini aja dah. Le, kagak ada. Tenang John, lu jangan takut sama gua ntar gua terawang lagi. Cuma ada maharnya John. Buset, pakai mahar segala. Lah, iya ya kan namanya makhluk halus, ada maharnya. Udah, lu terawang dah. Ntar gua Oke. kasih maharnya. Oke ya, gua terawang dulu ya. Baik, sudah. Ayo, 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 ayo. Nah, ini ada di sini nih John. Ini dia kan John? Iya ini, Le. Buset. Gua dua kali barang gua ada di sini, gua kagak tahu. Hebat juga ilmu lu, Le. Wah, mana mahar gua? Nih, tenang, Le. Buset, 2.000 John, yang bener waduh John. 2.000 gak, Le. Susah nyari duit, Le. Lu kira gampang nyari duit. Lu mah mereki banget John. Masih uang mahar apa namanya cuma 2.000. Udah ah, gua pulang dulu dah. Pakai ngambek. Ya bocah kecil bilang cuy dah. Ayo lu, jalan bae lu. Iya. Ngadem John. Enak Ung, ngadem di sini Ung. Dalam rumah mah ngelekep Ung. Ung, ngomong-ngomong Ung, tadi Ung. Culai, ilmunya mantep banget Ung. Ilmu? Ilmu apaan John? Nih Ung, tadi ceritanya nih Ung. Telur gua hilang satu. Datang dia Ung. Itu diterawang sama dia Ung, gitu ketemu Ung. Di saung gua telur. Nah terus nih, dompet gua hilang Ung. Diterawang juga tuh sama si Culai. Ketemu lagi Ung di saung Ung. Cuma kutek-kutekan situ juga Ung ketemunya. Hebat juga tuh bocah. Berarti kalau barang gua hilang bisa tolong sama dia kali ya? Kayaknya susah dah Ung kalau barang mah. Emang barang apaan Ung yang hilang Ung? Emang maksud lu barang apaan John? Lu pun udah ngeres gua ya pikiran lu lah. Gua kira barang itu. Ini mah masih utuh John. Kompak ini gua John sama BH-nya. Udah Ung, gak usah pakai sejulai Ung, gue yang nyari Ung. Karena dalam bini lo sama BH-nya ya. Pasti ketemu sama gue juga Ung, gak usah pakai culai dah, gue juga bisa itu mah Ung. BH lu, jangan-jangan lu kali nyolong. Baik Ung. Baik. Nah, kebenaran Lai, namanya tadi Jono cerita, katanya lu punya ilmu nerawang. Ah, lu mau pakai cerita-cerita John, ah gue jadi kagak enak nih. Cakep tuh Lai, itu namanya sifat lu, sifat nggak sombong. Apa sih Ung yang disombongin di dunia ini? Ya kan John? Iya Lai. Kalau gitu boleh dong Lai, tolongin gua. Barang gua ada yang hilang. Buset Ung, jangan kasih culai. Ilah itu urusan kecil, ntar gua bisa gua. Udah, awas lu kalau kasih culai lu. Udah itu urusan gua, ntar ketemu dah barang lu. Lah emang apa John kalau gua yang nerawang? Ah, jangan dah, jangan. Gua aja itu mah. Pokoknya jangan Lai. Awas lu kalau lu anuin lu. Pokoknya jangan. John, dompet lu udah dibalikin sama si Culai? Dompet? Kok lu tahu kalau dompet gua hilang? Mau gua temuin tadi di pinggir jalan. Terus gua titipin sama Culai. Aduh, si Randy. Buset, lu bohong, Lai. Buset, lu ngakalin gua, Lai. Kagak. Lu bohongin gua, lu nggak tahu si Randy yang nemuin dompet gua. Jangan-jangan nih telur lu juga yang makan nih. John. Jangan, John. Kabur, sialan lu. Udah, orang udah lu pukul juga. Bukan begitu, Om. Bocah kurang ajar tuh, pakai ngakalin gua. Yang lain aja kagak pada berani sama gua di sini. Udah, John. Udah. Cari celana dalam bini lu yuk, sama BH-nya yuk.